Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ииуль 10 рзы иазгәаҭоу ареферендум азинтә еиҿкаара азыԥҵара иазкын Аԥсны Ахада ихантәаҩрала имҩаԥысыз атәылашәарҭадаратә хеилак аилатәара. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы ирлацәажәаны ишьақәдырӷәӷәеит аминистррақәа, аҳәынҭқарратә еилакқәеи русура ҳәа ақәызҵо аԥҟарақәа. Амши аҵхи имҩаԥысит Нугзар Логәуа ирҿиаратә хәылԥази иусумҭақәа рцәыргақәҵеи. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ихантәаҩрала имҩаԥысит атәылашәарҭадаратә хеилак аилатәара. Уи иазкын ииуль 10 рзы иазгәаҭоу ареферендум азинтә еиҿкаара азыԥҵара. Аҳәынҭқарра Ахада аилатәара иалахәыз рыхшыҩ азишьҭит жәлар рызегьтәи рыбжьыҭира амҩаԥгаразы аҭагылазаашьақәа раԥҵара шахәҭоу атәыла азакәанԥҵара инақәыршәаны. Ашәарҭадаратә хеилак алахәылацәа азыӡырҩит зыҿҳәара нҵәаз Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахразы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба иҟаиҵаз адырраҭара. Аԥсны Ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит, ареферендум аҽалархәразы агәаҳәара змоу зегьы амч змоу атәылауаҩ шәҟәқәа рыла реиқәыршәара алыршатәуп ҳәа. Рауль Ҳаџьымба агәыӷра ааирԥшит, Жәлар Реизара ареферендум азы азакәан иаланагалаз аиҭакрақәа инарықәыршәаны абжьыҭира аан анаԥшцәа рыҟазаара иалнаршап ҳәа атәыла ауааԥсыра ареферендум ахь ирымоу агәрагара ашьҭыхра. Нужны маркираторы, маркираторы будут. Нужны соответствующие правила игры, которые, как говорится, должны быть соблюдены. И на сегодняшний день то, что парламент принял решение по наблюдателям, я думаю, тоже снимет многие вопросы. Но противодействовать кому-либо не советую. Народ сам определится, кто с кем и зачем. Нужны ли нам вот эти в дальнейшем процессы осложнения общественной обстановки. Поэтому вот ту задачу, которую мы ставим сегодня перед вами, то, что я говорил и СГБ, МВД, это в основном нагрузка ложится на вас. Просьба обеспечить участки соответствующим контролем. Вопросы общественного порядка и вне самих участков. Всё это должно быть очень чётко проведено. Как бы там ни раздавались какие-то голоса, что, мол, кто-то способствует тому, чтобы референдум не состоялся, это не должно ни в коей мере иметь места. Все наши действия должны быть нацелены на то, чтобы референдум состоялся. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. Хадаратәла ирлацәажәаны ишьақәдырӷәӷәеит аминистррақәеи аҳәынҭқарратә еилакқәеи русура ҳәа ақәызҵо аԥҟарақәа. Иара убасгьы ақәҵарақәа рыдыркылеит аԥсшьарҭа ҩнқәа зыргыло адгьыл рзалхразы. Аиҳабыра реилатәараҿы Артур Амқәаб, Жәлар Реизара адепутат Алмас Џьапуа, аԥыза-министр иҭынхаз амедицинатә мыругақәа Аԥсныҟа раагара аус далоуп ҳәа ииҳәаз ииашаӡам иҳәеит. Иазгәеиҭеит адепутатцәа иара ишҟа ирымоу азҵаарақәа рзы ашәҟәқәа шеиқәиршәо. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аиҳабыра реилазаара иахьатәи реилатәараҿы раԥхьа ишьақәырӷәӷәан ақыҭанхамҩа аминистрра аусура ҳәа ақәызҵо аԥҟара ҿыц. Иара инақәыршәаны аиҭакрақәа алагалоуп аминистрра аусура. Аԥыза-министр ақыҭанхамҩа аминистр диазҵааит абиуџьет усбарҭақәа рҟны ихандеиуа рхыԥхьаӡара 15% аиҵатәразы атәыла ахада иусԥҟа шԥанагӡо ҳәа. Ҭемыр Ешба иҳәеит аусԥҟа инақәыршәаны аус зуа рхыԥхьаӡара ишагырхо. Аԥсны акурорти атуризми рзы аминистрра аусура ашьақәгылашьазы аԥҟара ҿыц рыдыркылеит аиҳабыра реилатәараҿы. Аминистр Автандил Гарцкиа иажәалагала инақәыршәаны, уаанӡа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны иҟаз аекскурсиатә биуроқәа зегьы еидҵоуп амилаҭтә туристтә усбарҭаҿы. Ари аҩыза аԥсахра аусура акыр иарманшәалоит. Убри анаҩсгьы, абиуроқәа рҟны ихандеиуаз рхыԥхьаӡара иагнархоит. Иаҳҳәозар, уаанӡа аҳасабеилыргаҩцәа фҩык аус руазҭгьы, уажәы аусбарҭаҿы иҟоу аӡә иоуп. Артур Амқәаб ари ус бзиоуп ҳәа хҳәааны иазгәеиҭеит, арҭ амшқәа рзы усуҩтә визитла Шәача даныҟаз ишҭиҵаауаз атуристтә усбарҭақәа русушьа. Аԥсны акурортқәеи атуризми рминистр иабжьеигеит аԥышәеимдаразы Шәача иаҭаарц. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы убасгьы ишьақәырӷәӷәан ауаа мҩанызго автотранспорт аусуразы алицензиа аҭара аԥҟара. Аминистрцәа абжьыҭарала азин ҟарҵеит ареспублика еиуеиԥшым араионқәа рҟны аԥсшьарҭа ҩнқәа зыргыло адгьыл ахархәара азин рыҭара. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы Артур Амқәаб, Жәлар реизара адепутат Алмас Џьапуа, Аԥсныҟа иаарго амедицинатә мыруга аус аԥыза-министр иҭынха далоуп ҳәа асессиаҿ иҟаиҵаз аҳәамҭа иашам ҳәа азиҳәеит. Артур Амқәаб убасгьы иазгәеиҭеит, Жәлар реизара адепутатцәа иара ишҟа ирымоу азҵаарақәа рзы ашәҟәқәа еиқәыршәаны рҭак шыҟаиҵо. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа институт акультура аартра азгәаҭоуп Рим. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аинформациатә ҟәша. Аҳәаанырцәын иҟоу раԥхьатәи акультура аинститут аартра мҩаԥгахоит ахәаша ииуль 17 рзы. Уи иалахәхоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Виачеслав Чрыгба ихаҭыԥуаҩ Кан Таниа, аинформациатә ҟәша аиҳабы Ҭенгиз Ҭарба. Иазгәаҭоуп апресс-конференциа амҩаԥгареи Ассоциациа Европа Аԥсны аофис аусура алагареи иазку ацеремониа. Аусмҩаԥгатәқәа аҽрылархәразы ааԥхьара рыҭоуп Италиа иҟоу Урыстәылеи Венесуелеи Никарагуеи рыцҳарашәаҩцәа. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Зылшара ԥку ахәыҷқәа амедицинатә цхыраара рырҭарц азы Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни агәабзиарахьчара аминистрреи иҟарҵаз аԥшькарала Ермантәылантәи Аԥсныҟа ааԥхьара змаз гәыԥҩык ахәыҷтәы ҳақьымцәа русура хыркәшан. Хымш ирылагӡаны имҩаԥыргаз агәаҭарақәа рлыҵшәақәа ирзааҭгылеит еиҿкааз астолгьежь аҟны. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аиԥылара иалахәыз агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Баҭал Кациа иазгәеиҭеит, аҭыԥантәи аҳақьымцәа рпрофессионалтә ҩаӡара аизырҳаразы ас еиԥш аиԥыларақәа шыцхыраагӡа дуу. Хымш иалагӡаны имҩаԥгаз аусурақәа маҷым, аҳақьымцәа рхазы алкаақәа шыҟарҵаз агәра згоит ҳәа азгәеиҭеит уи. Работы было много. Уважаемые коллеги из Республики Армения, которые приехали поделиться опытом, провели действительно немало работы для того, чтобы поделиться этим опытом и каким-то образом спланировать или скорректировать работу как лечебных учреждений, так и отдельных специалистов, имеется в виду в направлении работы с детьми с ограниченными возможностями. Хымш рыҩныҵҟа аҳақьымцәа ирыдыркылеит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә 300-ҩык инарзынаԥшуа зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа. Урҭ зегьы рҭагылазаашьа еиуеиԥшымызт ҳәа азгәарҭеит аҳақьымцәа рықәгыларақәа рҿы. Дара ирҳәоит ишырԥылаз зҭагылазаашьа цәгьоу ахәыҷқәагьы. Иазгәарҭеит ачымазарақәа зегьы ахәшә шырмыхәо, ахәыҷқәа зегьы хаҭала аус шрыдулатәу. Угәы иахәаратәы иҟоуп аҳақьымцәа зегьы ргәаҵԥыҳәан ҳԥышәа шрымардоз. Ирзаԥҵатәуп аҭагылазаашьа, аҳәаанырцә рԥышәа аизырҳараз ҳәа азгәарҭон аиԥылара иалахәыз. Те врачи, которые работали с нами, они с большим интересом, с большим чувством принять наш, в общем, опыт и то же самое, как говорится, в дальнейшем внедрить в свою практику работы. Ну, проблемы, конечно, тут есть. Было очень много детей с ДЦП, которые лечились и вот по месту жительства. Многие выезжали в Сочи, в Краснодар. И общее лечение было, в принципе, организовано достаточно хорошо. Но были некоторые моменты в подходе, в методах лечения и к подходу диагностики этих заболеваний. Аҭыԥантәи аҳақьымцәа ирҳәон хымш иалагӡан ироуз адыррақәа рацәамзаргьы, аԥхьаҟа рхы ишадырхәало атәы. Хымш нас еиԥынкылан срыдтәаланы ареабилитологгьы, аневрологгьы даараӡа ирацәаны аԥышәа соуит. Исоуз адыррақәа схы иасырхәап ҳәа сгәы иаанагоит аусураҿы, аха иҵегь иалыскаарц исҭахыз, иҵегь ҳдырра иазҳарҳартә аҭагылазаашьа ҳаурц сҭахын, насгьы арахь иааны мацара акәымкәа, дара арахьгьы ҳцаны ахәыҷқәа иахьрыдыркыло, ирырҭо ацхыраара ҳбартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауртә. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахаҭарнакцәа гәҭакыс ирымоуп ари акциа ацҵара. Ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа ирымоу апроект агәабзиара аҳәаа иҭагӡаны иҵегьы аиԥыларақәа реиҿкаара ргәы иҭоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәӷаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит аԥсуа-адыга диаспора акультуреи алитературеи ирызкны згәаҭарақәак ҳәа хьӡыс измаз аконференциа. Уи иалахәын аҭҵаарадырра знапы алаку аҵарауаа, Аԥсуа ҭҵааратә институти аҳәынҭқарратә университети русзуҩцәа, иара убас ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Аҭҵаарадырратә конференциа иалагаанӡа еиҿкаан арҭ ажәларак рҵарауаа рышәҟәқәа рцәыргақәҵа. Урҭ рхыԥхьаӡара маҷмызт, иуԥылон адыга жәлар ирыҵаркуа аҵарауаа рышәҟәқәа рыдагьы, аԥсуа жәлар рҵарауаа рҭҵаарақәа адыга бызшәахьы еиҭагоугьы. Ари аконференциа ахықәкы атәы дазааҭгылеит аиҿкааҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Дыжьын Чуреи. Абхазо-адыгский культурно-литературный вечер. Мы такие вечера вообще проводили в государственном университете со студентами. Необходимо было для нас, сколько мы собирали книги, которые вышли в разные годы в Турции, Сирии, Иордании. Сегодня и выставка здесь, и докладчики. Здесь не только абхазская литература или история, ещё связано адыгами. Ведь мы один единый народ, как считаем себе. Сегодня для нас большой вечер. Я думаю, после этого мы будем продолжать такие встречи. Аконференциа ааиртит Омар Беигәа ихьӡ зху амузеи аиҳабы Џьамбул Инџьгьа. Иара еизаз ирзеиҭеиҳәеит адыга жәлар ркультуреи аԥсуа жәлар ркультуреи шеизааигәоу атәы. Анаҩс дықәгылеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Дыжьын Чуреи. Лара лажәахә азкын асахьаркыратә проблемақәа рыӡбашьа аҵарауаҩ Аҳмеҭ Мидхаҭ Ҳагәыра иҟазараҿ. Адыга жәлар рлитератураҿ иара илагала дууп, иара ибзоуроуп адыга литератураҿ ароман ажанр ацәырҵра. Иара дравторуп 225 усумҭа, зегьы ирхадоуп ироман «Кавказ». Ари иазкуп Кавказ иқәынхо ажәларқәа рҭоурых. Аԥсуаа рҩыражәа ҳәа ашьақәыргылара аҭоурых ахьтә Мысҭафа Быҭәба ианбан иазкны захьӡыз атема ӡыралгеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩ Альбина Анқәаб-ԥҳа. Лара лажәахә аҿы дазааҭгылеит Мысҭафа Быҭәба иԥсҭазааратә мҩа, анаҩс дазааҭгылеит иара иусура атәы. Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рзы илшара рацәоуп, аҩыра аганахьалагьы. Уи аан лара илҳәеит Мысҭафа Быҭәба ианбан шәҟәы Аԥсныҟа иаазгаз Маҳинур Папԥҳа шлакәу, уажәтәи аамҭазы уи Мысҭафа Быҭәба иҩны амузеи аҟны ишыҟоу. 2015 шықәсазы Ҭырқәтәыла имҩаԥгаз анаукатә експедициа атәы дазааҭгылеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт афольклор аҟәша анаукатә усзуҩ Шьазина Џьапуаԥҳа. Лара илҳәеит, иҟарҵаз аҭҵаара иҭыҵраны иҟоу аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа 12-тәи атом ишагәылалоу атәы. Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы есышықәса аплан инақәыршәаны еиҿыркаауеит аекспедициақәа. 2015 шықәса рзын аинститут аҟынтәи Ҭырқәтәылаҟа ҳаишьҭын аҟәша аиҳабы, Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟәша аиҳабы Цира Габниаԥҳаи сареи. Мчыбжьык аҟароуп ҳахьынхаз, аамҭа кьаҿын, аха аамҭа кьаҿк иалагӡаны ирацәаны аматериал еизаҳгартә еиԥш алшара ҳарҭеит. Авидеонҵамҭақәа ҟаҳҵеит, аудио, афото ҭыхымҭақәа рацәаны иҟаҳҵеит, аҭоурыхтә фырхаҵаратә ҳәамҭақәа, амыткәмақәа, ажәабжьқәа, алакәқәа, иҳамԥыхьашәоз зегьы ҿаԥыцтә рҿиамҭақәа рҟынтәи иаҳԥылоз зегьы анаҳҵон. Иара убас аԥсуа-адыга диаспора ркультуреи рлитературеи ирызкны ажәахәқәа ҟарҵеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа литература акафедра аусзуҩ Дифа Габниаԥҳа. Уи лажәахә лзылкит ҟабардатәи апоетесса Зарина Ҟаныҟәа. Иазгәалҭеит Зарина Ҟаныҟәа ллагала шдуу Аԥсни Ҟабардеи рҿар реизааигәатәразы. Лара дызхагылоу алитературатә клуб «Жан» изныкымкәа имҩаԥнаго аусмҩаԥгатәқәа рахь ааԥхьара рыман Аԥснытәи алитература знапы алаку аҿаргьы. Иара убас Дифа Габниаԥҳа дазааҭгылеит Зарина Ҟаныҟәа лнапы злаку арҿиара атәы. Зарина Ҟаныҟәа лусура инамаданы лнапы алакуп арҿиара, апоезиа, ажәа архәмарра. Апоет лырҿиара цәажәоит ушхәмахәу абызшәала, лпоезиа ҳаракуп, ицқьоуп, изҩыдоуп, ауаҩы изааигәоуп, згәы каҳан иҟоу игәы шьҭнахуеит, ахьаа змоу ихәра арӷьоит. Ажәларқәа, атәылақәа, ауаа, аибашьцәа, Аԥсны, аԥсабара, аӡы, амца, ашьха, ахаҳә ирызкуп лажәеинраалақәа. Аԥсны алахь еиқәызар еиқәуп лылахь, еиҵыхзар дыччоит. Аԥсны символ рызиуеит лашьа афырхаҵа Нургали, наунагӡа зыԥсы аԥсуаа рхақәиҭразы иаанзыжьыз. Анаҩс ажәа лыман Аԥсуа ҭҵааратә институт археологиа аҟәша аусзуҩ Еџье Ҭраԥшьԥҳа. Лара дазааҭгылеит еллинтәи аамҭазы Аԥсни Ҭырқәтәылеи рҿы аԥараҿырԥқәа рҭоурых атәы. Аҵарауаа иҟарҵаз ажәахәқәа рзы ргәаанагарақәа рҳәеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр ахаҭарнакцәеи ауаажәларратә усзуҩцәеи. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какопа игәаанагара иҳәеит имҩаԥысуа аԥсуа-адыга рдиаспора ркультуреи рлитературеи ирызку аконференциа иазкны. Аконференциа аҵакы ӷәӷәаны исыԥхьаӡоит. Ари иаҳа ҳамҩақәа иаҳа иарӷәӷәоит, иҳабжьоу ацҳа арӷәӷәоит. Са сгәаанагарала, дарбанзаалакгьы абри аҭакԥхықәрала дазнеироуп, дҵарауаҩума, иара ус аҟазара знапы алаку иоума, дбызшәадырҩума, шыжәдыруа еиԥш, еицаҳзеиԥшу даараӡа ирацәоуп. Ауаажәларратә усзуҩ Ухтач Кәыту иакәзар иазгәеиҭеит, адыгатәыла аҵарауаа Кавказ иқәынхо ажәларқәа ирызкны иҭырҵаахьоу шмаҷым. Убри аан иара иҳәеит, урҭ аҭҵаамҭақәа аԥсшәахь аиҭагара нап аркызарц шахәҭоу, иаԥҵазарц иҷыдоу акомиссиа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет адекан Арда Ашәба дазааҭгылеит ари аконференциа храс иалоу атәы. Акы иаанарԥшуа иахьатәи аконференциа убриоуп, ҳара Аԥсынгьы, адыгақәа ртәыла аҟынгьы еиԥш, ҳҳәынҭқарра, ҳтәыла анҭыҵгьы ҳара ҳаӡәыкны ҳшыҟоу, ҳара аныки-абыки ирхылҵыр шҳақәу, ҩашьара зқәым акультура аихаҳара шаҳҭо, ҳшааӡо, даҽа милаҭк иламҩашьо ахаҿреи аҟазшьеи шҳамоу. Асмаҭ Шакаиа, Беслан Чхинџьери, Аԥсуа телехәаԥшра. Ииунь 17 рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә театр асценаҿ идырбахоит Ҟарачы-Черкесктәи аурыс театр адрамеи акомедиеи рспектакль. Апиеса «Боинг, Боинг, иаҳхысыз ашәышықәсазы» Франциатәи атеатр алегендақәа ируакуп. Раԥхьаӡа акәны уи иқәыргылан 1960 шықәсазы. Апиеса 1991 шықәсазы Гиннес ирекордқәа рышәҟәы ианылеит, избанзар адунеи аҿы зегь реиҳа иқәдыргылоу аԥҵамҭақәа ируакны иалкаан. «Боинг, Боинг» Парижтәи аҷкәыни хҩык астиуардесса ԥшӡацәеи реизыҟазаашьа иазку комедиоуп. Аҭыԥҳацәа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ҳаирплантә реисқәа рахь ицоит, убри аҟнытә арԥыс иԥсҭазаара убарҭ ареисқәа инарықәыршәаны ишьақәиргылоит. Уи иахылҿиаауеит уаҩ дзырччаша ахҭысқәа. Аспектакль иалагоит асааҭ 19 рзы, абилеҭқәа рҭиуеит атеатр акассаҿы. Аспектакль ақәиргылеит Урыстәыла зҽаԥсазтәыз аҟазара аусзуҩ Валентин Бирюков. «Амши аҵхи», абас ахьӡын амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит Нугзар Логәуа ирҿиаратә хәылԥази иусумҭақәа рцәыргақәҵеи. Аусмҩаԥгатә аиҿкаара алыршахеит Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» иҟанаҵаз ацхыраарала. Асахьаҭыхҩы ипоезиатә хәылԥазы еиднакылеит хыԥхьаӡара рацәала арҿиара знапы алаку ауаа. Ажәабжь ацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. Нугзар Лагәуа еиҳарак деицырдыруеит сахьаҭыхҩык иаҳасабала. Иара ихы рыла ирыхәхьеит 150 цәыргақәҵа инареиҳаны. Урҭ рахьтә иҟоуп ихаҭалатәиқәоу. Иусумҭақәа ракәзар, иҵәахуп Аԥсны амилаҭтә галереиаҿы, иара убас иҟоуп аҳәаанырцә хаҭалатәи аколлекциақәа рҿы. Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» ацхыраарала еиҿкааз арҿиаратә хәылԥази ацәыргақәҵеи рҿы Нугзар Лагәуа ахәаԥшцәа ирыдигалеит аҵыхәтәантәи хышықәса аус здиулоз иусумҭақәа. Сырҿиараҿы зегь реиҳаӡа аԥышәара змоу аҿыханҵоуп. Уи иахьагьы ижәбоит, нас, ацәыргақәҵа аҟны, уи, нас, сара сыԥсҭазаара азакь иаҳасабала схы ахьаасырԥшуа уаҟоуп. Асахьаҭыхҩы иҿыханҵақәа зегьы еицырзеиԥшны ирымоу аԥсшәа аҩычароуп, аха уи раԥхьа уахь рыхәаԥшуа ауп, азгәеиҭоит аҟаза. Илахҿыху аԥшьтәқәа згоит. Сгәы иаанагоит, уи ҳара аԥсуаа ҳҟазара, ҳтемперамент, зегьы ирықәшәо џьысшьоит. Ихадоу аԥштәқәа рыла, нас егьырҭ ацхыраара ҟарҵо, ус иҟоуп иара са спалитра, аха цқьа уагәылаԥшны уахәаԥшыҵәҟьар, сара иҟасҵо аусумҭақәа ԥштәыла ишҿыхогьы, иаҳҳәап, маҷӡак ауаҩы дзырхәыцуа алахьеиқәрақәа ахьаҵоу рацәаны иҟоуп. Аусумҭақәа жәпакы иаарылукаартә иҟоуп ахәыҷыла автопортрет. Уи асахьаҭыхҩы имаҭа Анна илықәҭыхуп. Арҿиаҩы иҳәоит имаҭацәа иҟазарҭахь лассы-лассы ишымҩахыҵло. Ус еиԥш иҟаз мшык аҽны ииит абри асахьагьы. Аҟазатә ԥышәарчаҩ иазгәеиҭоит, аусумҭаҿы иаарԥшу аԥҳәызба лсахьа шылгәаԥхаз. Ажәеинраалақәа рыҩра акәзар, Нугзар далагеит аҵараиурҭаҿы аҵара аниҵоз аамҭазы. 2011 шықәса рзы иҭыҵит иара раԥхьатәи иажәеинраалақәа реизга. Еиҳарак абри аԥсҭазаара ҳазлагылоу аҵаҵӷәы иацу ауадаҩрақәа, аԥынгылақәа, ҳзынҟьо, ҳзынԥо акаҳарақәа, агыларақәа, аграждан позициа, убри иаҳа сазҿлымҳауп алирика аасҭа. Нугзар Лагәуа ирҿиаратә хәылԥазы ицәыргақәҵа ирыхьӡиҵеит «Амши аҵхи». Избан ус, аҟаза азҵаара аҭак ҟаиҵеит жәеинраалала. Ԥштәык роуп егьырҭ зегьы зхылҵуа, аҵхи амши рыҽрымадан, агәы ицәырнагоит агәы иалоу аԥсҭазаара аҽалаӡҩан ҳәа. Нас, исызҳәазар, убрагьы иҭагӡоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Арҿиаратә хәылԥазы еиднакылеит хыԥхьаӡара рацәала асахьаҭыхҩи иусумҭақәеи рызҿлымҳау ауаа. Дара иазгәарҭон аҟаза ган рацәала ихы қәҿиарала аарԥшра шилшаз. Иара аӡәгьы дилаҩашьо дыҟаӡам, избандаз, иара ихатә гәаанагара имоуп, ихатә ԥшшәы имоуп нахьхьинатәгьы. Аԥшшәы даара ибзианы иԥшӡаны ишьҭикаауеит, урҭ аус адиулоит инырҵауланы. Сара раԥхьаӡа иажәеинраалақәа санрыԥхьа, оумашәа избеит, избан акәзар, ари дсахьаҭыхҩуп ҳәа рҳәоит, асҟак алитератураҿы ухы-уԥсы аҟынӡа инеиуа, асахьаркырала еиқәшәаны, ажәеинраала атехнологиа, атехника иацу зегьы дрықәныҟәаны, нас Аԥсны зегь реиҳа ихадароу атема, Аԥсны. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аиҳабы Санар Гогәуа иазгәеиҭеит, Ҭырқәтәыла иҟоу ҳдиаспора рыбжьара нугзар Лагәуа ҳаҭыр зқәу аӡә шиакәу. Ҟазарада изыҟалом аҳәынҭқарра ахаҿра, убри аҟнытә ас еиԥш апроектқәа адгылара рыҭалатәуп, иҳәеит Санар Гогәуа ацәыргақәҵа аартраҿы. Анаҩс асасцәа зегьы алшара рыман Нугзар Лагәуа поетк иаҳасабала ирҿиамҭақәа рыхәашьара. Аԥсҭазаара лакәаҿ мҩак, ԥсҭазаароуп ахыц узырххаз, аԥсҭазаара иамаҵәом алакә, унеила, уалаз, ухҿаз. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны аԥсҭҳәақәа хылоит уахынла, маҷк ақәа леира алшоит, ҽынла амш еилгоит. Ақәа леиӡом, ҽынла 28 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-и 7-и метр. Аҳауа цәаакыра 100 рҟынтә 80% рҟынӡа иҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 20 градус рҟынӡа. Ԥсҳәа иахьаҵанакуа уахынла 13, ҽынла 20 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Лаҭа уахынла 14, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 18, ҽынла 26 градус. Тҟәарчал уахынла 15, ҽынла 23 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 18, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Гәылрыԥшь уахынла 18, ҽынла 27 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 19, ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 18, ҽынла 26 градус рҟынӡа инаӡоит, Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 19, ҽынла 27 градус, Афон Ҿыц уахынла 20, ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 19, ҽынла 27 градус. Амшын аӡы аҟәандара 22 градус рҟынӡа. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Уаҵәтәи амш иацлааит аманшәалареи ақәҿиарақәеи. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәеит. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.